Tere hommikust! Vaatame, kas me saame slaide vahetada. Ma kohe Ja proovin. proovi. Ja õnnestus, õnnestus. Küll väikese viivitusega, aga vahetuvad. Mul on siis rõõm rääkida teile täna Põhjamaade ministrite nõukogu kolmest toetusprogrammist, millest siis kaks on suunatud mittetulundusühenduste koostööks. Ja üks, mis siis võimaldab Põhjamaade ministrite nõukogu allasutuste ja organisatsioonidega koostööd teha. Ja MTÜde koostööks on siis meil programme kaks, Põhja- ja Baltimaade ja Läänemere piirkonna vaheliseks koostööks. Ja mõlemasse programmi võivad taotlusi esitada Eestis registreeritud valitsusvälised organisatsioonid, mis siis ei ole riigi ega kohaliku omavalitsuse, erakonna, äriühingute või nende liidu või ametühingu valitseva mõju all. Ja nendeks siis õiguslikeks vormideks on mittetulundusühingud ja sihtasutused. Ja nüüd lähemalt Põhja- ja Baltimaade mittetulundusühingute ja sihtasutuste koostööks mõeldud programmist. Siis selle aastal on selle eelarve umbes 60 000 eurot ja taotlemine on siis inglise keeles elektrooniline ja see süsteem asub aadressil ncmgrants.org, kus siis on vaja täita taotlusvorm, millele juurde lisada detailne eelarve eurodes, koostööpartnerite kinnituskirjad ja kommunikatsiooniplaan. Taotlusvoor on juba avatud ja tähtaeg on siis 1. märts. Otsustamine toimub 6 nädala jooksul ja kõigepealt rahastatakse 85% ja peale aruande esitamist 15%. Aruandlus on samuti elektrooniline samas süsteemis ja peab siis olema esitatud kuu aega peale projekti lõppu. Tegevused võivad olla erinevad, võrgustiku loomine või seminarid, töötoad ja nii edasi. Õppereisid, koolitused, uurimusprojektid. Ja edukad projektid peaksid siis arvesse võtma Põhjamaade visiooni 2030 strateegilisi prioriteete. Nendest rääkis ka põgusalt Krister oma kõnes, aga need on siis kõik olemas meie kodulehel ja ka selle programmi juhendis. Lisaks sellele Põhjamaade ministrite nõukogu horisontaalseid prioriteete, milleks siis on sooline võrdõiguslikus, lapsed ja noored ja agenda 2030. Ja veel lisaks Põhjamaade ministrite nõukogu ja Balti riikide koostöösuuniseid. Ja tähtsamad tingimused on siis siin välja toodud. Toetussumma ühe projekti kohta on 2700 kuni 13500 eurot üheks aastaks. Nüüd uus on see, et projektidele, kus suurema toetuse vajadus on põhjendatud, võib maksimaalne toetus olla kuni 20 000 eurot. Ja nõue on, et projekti on vähemalt 3 Põhjala ja Balti riigi mittetulundusühenduste koostöö. Kui Eestis esitatakse taotlus, siis lisaks peaks olema ühe Põhjala riigi ja ühe Balti riigiga või siis 2 Põhjala riigiga koostöö. Ja projekt peaks siis olema kestlik ka peale rahastuse lõppemist ja eelistatud on taotlused, millel on kaasfinansseering.
mitterahalist panust nagu ruumid, töötajate tööaeg või töövahendite kasutamine ei loeta kaasfinantseerimiseks, küll aga võib selle siis ära märkida, et me teame, et sellega panustatakse. Ja abikõlbulikud ei ole kulutused infrastruktuurile, infotehnoloogia, kommunikatsiooniseadmete või muu sellise osust ehituskulud. Ja edukas projekt on siis innovatiivne, vajalik kõigile osapooltele. Ja siin on ka hindamise kriteeriumid. Ma nendel nüüd praegu pikemalt ei peatu, aga te võite neid pärast vaadata iseseisvalt esitusest. Ja lähen edasi Läänemere piirkonna mittetulundusühenduste toetusprogrammi juurde, millest siis räägin lühidalt, sest seda koordineerib meie sekretariaat Kopenhaagenis. Ja kõik küsimused tegelikult tuleks siis neile esitada, mis tekivad taotluse kirjutamisel või ka edaspidi. Aga ma lühidalt tutvustan seda, sest see on siis ka MTÜdele suunatud ja nimelt MTÜde suutlikkuse tõstmiseks loode Venemaal ja Valgevenes. Ja projektist peaks siis osalema samuti 3 MTÜd. Kui Eesti on taotleja, siis üks osapool peaks olema Põhjamaadest ning üks ka loode Venemaalt või Valgevenest. Ja taotletav summa on siis kuni 500 000 taani krooni, mis on umbes 67 000 eurot. Ja samuti 9 aastaks on see. Taotlemine on elektrooniline, aga hetkel nüüd taotlemine ei ole veel avatud, sest tähtaeg ei ole täpselt paigas. Ilmselt see on mais-juunis ja tähtaeg selgub paari nädala jooksul. Ja sellest saate teavet meie koduleheküljelt. Norden.ee. Ja viimasena ma räägiksin siis Põhjamaade organisatsioonide mobiilsusprogrammist NOIM, mille tähtaeg on siis jooksvalt läbi aasta. Hetkel me küll taotlusi kahjuks vastu ei võta seoses COVID-19 reisipiirangutega, aga ma loodan, et õige varsti meil õnnestub jälle neid taotlusi vastu võtma hakata. Need on suunatud ametnikele, MTÜde esindajatele Eestist. Ja see on siis selleks, et Eesti ametiasutused ja MTÜd saaksid koostööd teha Põhjamaade ministrite nõukogu allasutuste ja koostööorganisatsioonidele ka. Ja tegevused võivad olla siis õppekülastused, koostöövõrkude kohtumised, ja konverentsidel osalemine. Konverents küll siis peaks olema korraldatud selle allasutuse või organisatsiooni poolt. Nüüd kõigepealt siis on vaja leida meie koduleheküljel asuvast nimekirjast sobiv asutus, mida külastada. Ja siin te näete, siin on linkitud nimekiri ja see on ka meie koduleheküljel olemas. Ja silmast tuleks pidada siis seda, et toetus on ette nähtud eelkõige koostöö tekkimiseks ja olemasoleva koostöö tugevdamiseks, mitte niivõrd ühekordseteks tegevusteks. Ja kõigepealt siis, kui te soovite kontakti luua, siis peaksite saatma mulle inglisekeelse info, mis eesmärgil ja kes soovivad siis seda antud asutust külastada. Ja võiks juba välja pakkuda paar sobivat külastuse aega. Seejärel mina võtan siis ühendust selle asutusega ja kui neilt tuleb kooskülastus, siis teil on võimalik juba kokku leppida ka kohtumised teiste lähikonnas asuvate või pakkuvate asutustega. Stipendium võimaldab seda ja see on väga soovitatav. Ja peale seda siis saab alles taotluse esitada. Ja iga gruppi liige esitab eraldi taotluse. Ja muidugi külastused võiksid olla väikestele gruppidele. Vajadusel me aitame gruppi kokku panna.
selles mõttes, et me soovitame kaasata vastava valdkonna MTÜ-d ka gruppi, juhul kui taotlejaks on siis avaliku halduse asutus või riigi asutus. Ja mõnikord me oleme korraldanud ka Eesti, Läti, Leedu ühiskülastusi. Ja kestvus siis on minimaalselt 5 päeva. Ja toetus ise siis katab reisikulud turistiklassis, kohaliku transporti, lisaks majutuse ja päevaraha. Kokku kuni 134 eurot päevas. Ja 70% kuludest saab siis meilt küsida ja ülejäänud 30% katab siis toetuse saanud asutus. Kaasfinantseerimist ei nõuta MTÜ-de esindajatelt. Ja toetus ei hõlma palgakulu, konverentside osalustasusid, tõlkekulu, ruumide rentiga tehnika ostmist. Ja taotlemine ja hilisem aruandlus on inglise keeles. Ja taotlus ja aruandlusvorm on leitavad meie koduleheküljelt. Ja hilisematele küsimustele ma siis vastan eraldi sessioonil. Tänan!